Minu isa oli see, kes otsustas külla kolida. Peaaegu kõik kolisid. See, mis mind Andrus Kiviraha romaanis Mees, kes teadis ussi sõnu, inspireeris seda lugedes või sellega kaasa minnes, oli hea fantaasia, kindlasti. Väga hea fantaasia. Onu, onu, kes see on, kes ära suri? Tämä on Äli. Äli väl. Tämä on kõige vanem ja kõige targem mees. Tämä on isegi pähjakanna näinud. Põhjakonna? Mitte pähjakanna, vaid pähjakanna. Minu lavastus nõuab näitlejatelt väga palju visadust ja tragidust. Ja kannatlikust selle väljatöötamisel. Käelega! Nagu äsi. Käelega! Käelega! See vorm ei ole nagu midagi erilist, või et ta ei ole minu arust isegi nii väga teistsugune, kuivõrd ta on minu arust just pigem midagi juurde tagasi minevad teatri suhtes, et siin ei ole väga palju mingid efekte, ei ole ühtegi videot, valgusrežii jääb lihtsaks, vesnaga seda maailma ei looda mitte nii palju nagu lavakujunduse ja materiaalsete vahendite kuivõrd inimeste abil ikkagi. Tõesnaga ikkagi ta on, minu jaoks on ta ikkagi näitleja keskne. Täielikult. Salamisi ma lootsin, et too sõrmus ehk ongi võti. Pärtel! Pärtel, lints! Lints! Teate, mul on selline tunne, et kui ma selle sõrmuse nüüd sõrme panen, siis see aitab meil leida tee põhjakonna juurde. Meie peame lihtsalt silmad kinni panema ja minema. Minema tunde järgi.